Manipuri wari pambi senena tabiriba pumnamakpu amahana taram nokchari ngasisu mayamgidamakta anauba wari masama puduna laksari Indian writer Munshi Premchandgi wari masa ise ebema haribu wari masa sengasi miyamgidamak ngaihak pothanarmagidamak puduna laksari wari masa se Manipuri da handokpiba laimapokpam Vedanti Taminarasi wari masa ise ibema aigi ipuroibado sahi ama kaisum sangda miya tari magi maral haibabu numit humnigi mamangda nungsada miyamgi khongchatta saruk yariba laibak masa singbu ising aingba kwana singba pija pithaktuna awaba khorangba kokhulubagi damaktani aina wayel sangda lepli mapaldana sahargi lengaklonda thawai yaubasingna punsilaba sagum koirau lauri aigi thawai mabungodo makut aniado joling phalang chaladuna purakli maikai marimak pungchik chiki aigi thamoy asida hangamdaba saina ama phaurai pungningi ithiladuna hakchang pumba tusunglai oh asum haina sauthokchabase amukta phaukhidri Wayel sang phamda phamliba Angres phamnaiba angangba koyet yet pa police pumnamak aigi mitmangda karisu laitana pura aigi thawaigi mabungoda chensinduna kolusira aduga magi mamangmaktada thawai ase harasira haibo phauba hanna khala kayada ingkhraba singlemkhraba loinana masabu kayada sauthokchana khalliba maithongda nungaitaba ikaibagi mami ama phaubu tade chinbalda mangal lairaba momon minokna laitengli asigumba maral asigidamak sahi amagi akanba miya tariba angakpani ain nangi kumayase aisu asigumba maral lising kaya taurasira khalli man salamdaigi matamda aingolamda amuktang yenglammi aduga momon nolaki adudagidi magi sakpham hanjinkhre wayel sangdagi halakpada lupa mangagi athum mahau lairaga laibaki damak thabak tauriba singadubu pizare aduga numidang wairamda ahanba oina congress ki meeting da yaurui yaubata natana phambakta kakhatuna wa nganglui khongjengda saruk yarobagi damak akanba wasak laurai aingonda asigumba thauna se kadaidagi kamdauna laklibano ai isana ithannatana ngakchai pumnamak loi khrabada kanabu amuk kiruni nongdambagi kanbadagi kallaba nongdam kholnasu aibu karisu tawba ngamnaroi mathangi numita aigi apokpa amadi ikubokta telegram amamam thakre ikubokti pension phangle apokpana umangi loisangda asauba phammama paidi numit ama haukre adubu telegram ge paukum lagtre mathangi numita su lagtre humni suba numita makhoi animaktagi sithi lai ikubokna irai aina khallubadi nakhoina aigi ahal oirakpa matamgi saisuni aigi ningbase nakhoina thugaide aibu sakni ba oihalagera aidi laigaktagi pension phangli nangbu sangjafam piruragadi mase soidana kakhragani ai mado pamde apokpagi wahai singadusu onthokna kankhre adubu manungi wahan thokti sab manai handakki sahi asida mahak phamthol kagadawribani mana aibu manakta thamlabadi phamthol pirakloi aigi itengse chinhai oina tawbu pamli aina sithi animak segaiduna langthokre aduga makhoida paukum amata pidre kayada oijaba tan khraba mioibano aibu hek pokpa ipa faubana mangonda ayet palakani haiba kiduna masanupadadi asumna tawgadra ikubok maknasu mamau nupibu asuk yamna tathiba adubu aina ha yamna oidi taibongpalgi kumaise yengkhigani haujik faubadi ai isagi maramda khalludri adubu isabu ningsingjarakpa matamdadi anauba awaba amamuk lakle ahangba yum masida ithanta tarak kamdauna laini adubu kadai de satkani nupa oiramlabadi
कांग्रेस की संजफम लौदुना लैख्रनी नत्रगा कदाइदनो अमा थबक सूरुरगनी नुपी ओइरुबना खुरौ कया थांगले इसा ngaksabadagidi nupi oibigi saktam ngakbana henna maru oi thawai thakhrabasu yai adubu nupi oibigi saktam di minok maisa langhaningde mi lakpagi sawum phangbada aina makha da yengtharui nupa ani leptuna laidi pungningdadi kanano mafam asida kaidoba laklebano haina hangningi adubu sum khantharubada miyamgi lambi ni ngaihak lepo oiramgani khalli adubu aina singnaba amadi paure sabana suloire adubu aina kagi thongado manungdagi lonsille yumda laiba khwaidagi saw thangdo lukhumda thamle singnabado sumbra lanbra khangnanaba ai famthare kanano amana kaurai ai kibana samna sap yungle aina faklangda thangatuna na thangatuna tari mihuldang dang hulle ani edo soidana oigani karigino thong thilibasibo aige kari mari lainabage ai sauningba amasu phaurakle ai thongdi hangdre adubu yumthakta kakhallaga thong thilibado kanano haina yenglure khonjel do tabada ai singnabadi phare pungning se khangyang yangle babu gyan chandrani aigi puroibagi marup singi manungda khwaidigi chinglemba afaba miyoini ai makhada kumthare thong hanglure magi loinabi su yaurakli mana aingondagi sahi halli ahanba oina aigi yumda lakli aina makhong soktuna purammi aikoigi swaidadi nupa masel tinajarabasu nupidi kaya tinade makhoi ani mathakta kakhalakle gyan babudi school gi ozani lairik haiba puksel chawba minam suri yaudaba adubu pumna makki marudi magi nupini haiba sai khangle masa inoi wang chawi magun yamna lai masak to hek ubada lairembiga oigadaba mali masa pumba khongdagi ton phauba likpol na laitengli masak to pangpha phajadraba surasi lai aina mangonda munna yenglubada ma mamai leithokre napal su khara chawbagumni adubu uri baduga aseng baduga di khara khenare mana hanglai yumda pau pi khrabara aina khummi pikhre lauba lakadauribara lakloi apokpa amadi ikubok animakna manakta thamningde adudi kari tauni sida sum lairi sini adudi aikhoigi yumda salasi ai nangbu sida laihaningde aronba pau piba mi ani su sangduna lairi makhoi ani aronba pau piba mi ni haibase ai hanana khanglabani gyan babuna magi nupida yenglai mana yaba ngairakpagummi adudi ai sagol gari laururora isebe maduna gyan babuda munna yengladuna haibugum tawri nang haujik phawba leptuna lairibadubu karigino oza ibungo do tuminna thokre ngaikho magi nupina hairai gari kaya purakadawri kayano oza do ipa pakhatpagummi kayano haibasibu karino gari amada mi ani ahumdang tongba yai upu phamung phanung kolik na singbadi aigi kokta thangat kadara adudi ani poraklage ozana kina hairai karino hairi badubo sagol gari amada pot kayam sangadawri fare ai sagol gari ahum puraklage chalone karisulai tabo wafam masida pung ama hena sanghalle aina wahai ama phauba haiba nanghaudringai da ozado chatkre aina ikai na hai sebe ma aibu aina ayatpa oiroidra isebe mana akanba khonthokta hairai hoi oini noina sagadori base talmari manga kagi kasil amada kunduna laigani kokta ana ama nigi thautai hoi kharabu diwagani aina sauning na hai isebe mana aibu angau sibire isebe mana aigi lengjumda yamna nungsina pairaduna hairai nangi na puroi bana halakpa matamda aibu amuk nakhoigi yumda mithung oina thammu adu oirabadi aina mangkhiba mayamdo kupkhatpa ngamgani haujikti yaningle ko chalo napot na chai losinjaruro kangthol lungthol di hayeng laurasi asum haina
ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅꯇ ꯂꯩ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯝꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯅꯣꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯎꯗꯦ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯎꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯍꯟꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯒꯗꯧꯕꯗ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9ꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯕ ꯎꯔꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯨꯏꯅꯤꯗꯅ ꯃꯅꯝ ꯀꯣꯏꯅꯝ ꯅꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯛꯍꯩꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ ꯆꯤꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯏ ꯆꯤꯟꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯎꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯏꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯕꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯕꯥꯕꯨꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯩ ꯕꯦꯔꯦꯟꯗꯥꯗ ꯄꯔꯋꯜ ꯃꯀꯨ ꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯁꯤꯟꯈꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯐꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯣ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥ ꯅꯣꯡ ꯊꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯕꯥꯕꯨꯗꯤ ꯇꯞꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯨꯝ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯕꯥꯕꯨꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ರೆ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯥꯜꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯟꯅꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯨꯗꯠꯂꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯤꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯟꯅꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯆꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯈꯔ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯥꯜꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯖꯤꯂꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯪ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯥꯜꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯪꯉꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯥꯜꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯣ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ
sauna pisum sukladuna yenglai ngasidi ahanba oina magi asauba sakfam ado ure hairai nangi principal adugi manakta chalaga hairuso aina mabu sungtha thadokpa ngamloi haina mana yaraktragana thabak thadokpagi se ado piramu haujikmak chalu halaklaga namai namita thou aina kapna hai sebe ma aigi maramgi damak sebe mana sairai nang tumilayu nana dulayura marak ngangak liba karigino sire sange punna laiminarani masigi nupa asina nupa thoktabasina aibu karam tawgadawribano mapunsi tangkhai ama haujilaklabani haujik phawba wa ngangba haitri mapuroibada onsilaga kari amuk khallino nangna kiragana ai chalaga hainarurage gyan babu na saurangna na hairai hayeng hairage haujik ma kadai da lairamgadabano ai khangde ahing supatumba yadre ahing supatumba yadre apokpa amadi ikubokna sak phawba yeningdraba aibu kayada ikai khumnabiriba lambigi sakni bi aibu asuk luna tawbiriba isebe ama nangsi tasengnamak lairembini mathangi numita gyan babu na salamdaida isebe amana hairai wa loisinaraga lao masida khana nainaraga paukhum pibagi mathau taade gyan babu satkrabada aina hai sebe ma nangna tawribase lale aina maram oiduna nakoina khudong thiba nangba ai yaningde sebe mana karemna na hairai ngang ba loirabro ngang ki gadawri bro ngang ba horabani na khara ngang kini fare adudi hayu nangi na puroiba niya takhribado karidagino laibak ke afaba thabak tauba miwai singi mateng panglubagi natra makhoi dudi kanano misa makhoi gi thauna pharaba lanmi singni aikoi gi damakta awaba khangduna lang thengnariba makhoi gi sunupi angang mama mapa leramgani makhoi di loina thadoknabani adugumba thauna phaba sing adugi mateng kharadang panglubadagi miya taraba mi adugi loina bi dudi yamna senglabini aina nangbu minungsi utpa tawbimal utpa natte nangna aibu tawbimal ulibani ai magi thaujalgi ipaktama iraknari karino aina haigadawribasibo gyan babu do numidang wairamda yumda halakpa matam adudadi lan ngambagi harau minop loina rakli sebe mana hanglaki ngamlabro natraga mai thirabro gyan babu na harau na sauthokna hairai ngamle aina pham thadokpagi se pibadu damadi hekta makok paikhrabanine khudakta jila gi loisang makok ki manakta satkhre gari manung da mabani kari karino wari sanakrabano khangde halaklaga mana ingonda hanglai laingak lon gi meeting sing dadi chate ko aina hai amukta susatri congress ki member di oide ko aina hai member di lairadana member gi maru phawbo oide congress ta sengai ga di pi de ko aina hai paisa angang bi ama phawbo pidri adu oirabadi aina ngonda hainingai karisu laitre nahaki thabak thadokpagi se handoklabani isebe mana aibu yamna nungsina konbira I aduga laura I aikoina mai pakle aikoina lan ngamle angres singi suknan sasan amuba lengak lon huiraroi dawani